Mesen pen pini nangpajutpi nangpo labangso choningri apor si kadokave KSA bangphu bangphi atum ta dolo, camera pen jirpi jirpo dukpetlo. Ora sar atum ta dolo si kadokave aphan choningri abang ke lasi salam thebu thake mohet nangli. Ora sar atum nangningjelo. Pini angbongsi lamthe pajutpet nangpo. Pajutpet nang si melo non KSA alanglitum ta isu jang ta ningjelo, lasi neli ahin pen ta ko guardian pu seta pudet me. Ba nahok le dam seta dirokpo. Lasi nangchoningri dun ke kadokave laso abang ke diya dena. Ba oso atum ta kamatha tong chedetlo. Pini dukan ba kulat along thengpu dam pu seta. Pini pen ase mohet ta itum ko mane pen kehoi mane pen lang kaju pen law and order ta amuk ta pu. Kadokave ta lahai abang kiphurphir amat na kechokche ansa kechokche ke nelitum lo ba neli su lo. Alangtum si chokche labang ke neli pen sa alangtum labang ke chukubir nang si chokche labang ke. Rat atheng lo, ora sar atum atheng lo sa kechokche. Media along kadokave peli nei pulote pini amei pen mohet ta pulo ora sar ta. Seta pen pi paklang paklang tu jongjung. Kipi pusa kedamtang abang, ateng abang ada ko, non abang ke mesen pen. Pa itum kachingvai alamthe pen, alangtum ta, kon nangpo. Itum ko-an ma kape, alangtum pajumi chet ansa alangtum kematha nang, lu nangpo. Suri ahin pen ta, kadokave ani keding aphan ke, kaja keding aphan neli ta ninghanglo. Lasi kapejut dap nangji aphan, pima piji pune anta puthailo. Masi, La nangthai guardian tangte ta phat kapo tangte pusi abang ke su kepon pojeni ni pensi sami non abang ke ahem asor re ke dolo. Lapen ako pu ne la sami dolo. Si la sami non abang ke sidang ke su jani pensi kibang vedet pu. Sila sebang sami non abang ke hala poisa pipepin pen poisa pilonglo. Lalu mati nin bang social organization atum ba hamphang ason aphan bodnam ke poisa chu-en-etlo thang compromise oi pen. Poisa chu-en-etlo si dokan ke pulong. Lalu so aputhak bang. Lanon bang ya, min bang ya. Social media lo, Facebook lo, ke 30 lakhs, 30 lakhs pulote ongdung. Ongdung, ongdung. Neliphan thuke lam kanglit pen chenglok do. Etlo ik ni, ninghang api chipaklang athai se detlo ik. Si, so horu bang, non boson itum, em pen gang sai por bahap thang tum tum ta kamatha pola bang non isi isi bang. Alongle apot ke, alongle. Pini sitame choningrilo hedi. Itum ti, buluk le kompheng tame si message nang message si padam nai. Laba choningrilo. Hello, la, si lapen hedi, nang so, so, tai si so news ba mane, tidak. Mane pini example ke-en tho, pini lampar pu kali he. Ijon vet ahormu abo pini ke iphoi si tham chui mati. Lasi aphoi phoi nangnelo, kopima pini pajutdun vet non dolo. Pini pen la ta choningrilo. Pini alam iphoi si tham chui mati. Pajut vet non. Oh, lama cholo. Hamphang atum, komatsi kopima kaningjeji nangji along ta kaningjeji, ana bang kaningje non. Mate Pusita, alanglitum abang asong atum abang pulo, habe pinpo atum dopo, diya chohang namo. Si alanglitum abang pulo mati. Pot alanglitum abang vang nangji apotlo he. Nama kedam nangji koson ma pu halaso ahut si bang habe pinpo atum lo, diya chohang mai pu bang nangpu-etlo mati. Halaso ahut bang nanglitum abang dam nangji apotlo. Ata nanglitum ta damdedetlo. Kachinine pen mene, ma koson pen mene. Lalo he. Mate kedamde, damdedetji pulo ne kamatha. Labang ke kali chinine ajoine lasi lapu ipu atum aphansi neta chehanglo, anke lapu itum aphan ta pula. Pini abang pini chingvailo, pini amat kedam pidun-e. Apor nangpi nini nithom nang apor nangpitha nelitum aphan, pujam, pujatlo. Ate aron ta neli o kali nelitum ke. Anke lapu lokhai ta keso lasi mane anke lapu nelitum eso ne bang aso aphan dokoklo ma non nelitum 9 days Navratri do pujatlo he. Laso puja abang chepatanglang ajatlang pu laso alamlo. Ma itum aphan abang pulo ne damji kedam ke, nanglitum damlo ko damji. Sema apor abang nangpitha pu alamlo. Na, neli ningjedet pahang bo. Neli lo pen ningjedet pade ho. Pu ta ningjelo, pu neli lo ko nang sini bedan. Mane pu Pongkot James atum along, Sontho Tom ahormu abang asap kekek dolo the, hamphang asong atum, ko-an ma kabinkhat pen ke nidam de telo mati. Min abang athe nanglitum hamphang asong atum abang pen alangli chipulo, neli bang akhei aphan dokok. Apot lason position ma. Tame hamphang asong atum je la-an le kamatha le menmen sentiment nangphan nangningje. Dei. Tame nangliphan laso guide nangpithu ke ante aning ke kehu bere nangliphan here lo mati nangli ka, nangli ka pi bang ke bang ko ta. Nangli kachinine pusi non ta hamphang atum abang ke ne abedun bang dei. Mane nangliphan lason klem mo, lason klem mo, nangli tu kan abon check appearance ta guide ke nangpithu lang mati ho. Nangli bang tovar pola ningje so nangli bang gari bathe. Nangli mane asong aphan dokoklo ba mane akhei aphan dokoklo seta. Menmen dokan angbong check appearance tame Karbi pu ateng masi ning chirusi nangliphan guide nangpithu lo mati. Son klem mo. Son chingki non, son dam non. Sarita point pulo mati mo benda. Isung atovar, amo bipin mati. Jongsi ahong ha kani se krip thap lahai hamphang asong dap de. Nangli bangso si guide nangpithu lang, nangpipelo. Ako heno dak ako guide nangpithu lang, ako nang taklo mati, kematha. Heno dak masal de. Non abang ke, so along abang ke, son thom along abang ke, le dam de point abang ke. Lalu number, heri first sarita point along abang ke. Lapen, ako ekta point along abang ke, pen nangli peklanglo, law and order, order ateng pusi netum dokan ke kangpu. Lalo. Pulo tangte nangli ta menmen dak ako isi kekek thulilo ya, ahormu. Law and order atum nangpu pusitame hamphang atum pen itum kachingvai abang jojo lang apot netum labang mati. Point abang ke. Te law and order atum abang ke ahok lo, nanglitum ta menmen abang ke hala ta social media along itum nangthekdunlo te bo tangte case kipi kedo beta men ta klang mati. Sami laso ateng masi law and order ta nang halatum ta both side ta lang nangkok. Pusi nangtum ta dokan kan tu ta order ta nangpilo. Sami nanglitum abang ta dak bang mata nangje. Hamphang atum aphan birta pon suda pon bang ta. Bini si bang solution lang polo he. Oh, lasi. Sote dak tangka kecho pu message ta bang bidat. Law and order atum si order pi masi netum aphan nang-arjulo ma itum koson lo nangtum abang ta. Laso kachingki along dokoklo pulo tangte. Hamphang atum aphan poisa 30 lakh to ho, 10 lakh to ho, 5 lakh to ho, 100 to ho, 200 to ho, law and order aphan pidet pen nangbo, order nangpidet nangbo, thang message pidet masi non abang ke. Hamphang asong hiyan abang ke, kedot do bethai asi, kedot ta. Halaso amonit ji la. Lasi pan poisa andalo. Nangli bang ma, bang ke pilongle puko. Tame halaso amonit si, enam jet si lason. Lalo mati. Lasi so along abang ke non itum chepakengni abang dak. Dak abang non abang ke. Te non abang ke, mina abang ke laso ahormu abang, police atum dokan ingpunon pusitame, nanglitum abang hamphang atum aphan chethan nanglang. Pusote hamphang atum poisa chodet ta klangkle. Te halatum ta chethanpo ke. Law and order atum pu dokan ingpunon ta itum kosonlo pudunpo. Amat laso pang pangpunon ma pa pangpu nangnelang ma. Mobile chinam ta ghonta isi angbong ta bua jat pinak lo mati. Pusote nangnelang pusi ako ghonta isi angbong si chile roi mati. Mese dak ta kekdam ke lale. Pini media korte atum apor kachipi pen nelitum along nangchetongdun thek apot suri suri akardom nangpajir ponlo. Lasi pini nelitum Pankaj Jain aphan pini kangsai arni lo. Bonsita Pankaj Jain abang vangvedet ajoine nelitum laso abang paphi chetsi non klem ponlo. Paphi chet pu keklem pon atheke lalo je non ne kevangji Deobar arni si nelitum laso abisar abang ke pajut ponpo pusi ining chethe ponlo athema pini alangli achor abang vanglo lapen abong vanglo. Bonsitame nelitum rap pen chingvai chingsai pen nelitum laso angdeng kelelo jen Pankaj Jain vangve tik ke laso alam abang chichelo pusi rapdet atum nangpaklang ajoksi pini arni nelitum abang laso alam abang ington ponkoklo. Anke non nelitum kangsai jutje tik laso hithi abang ingpupedetpo pusi nelitum ahin pen sodak pen pachini ponlo. Jongsi hithi jongsi kangpu thulo pulote neli, oh, kulat. Kulat jongsi kangpu thulo pulote nelitum ahin pen akaprek angdeng dengpon nangkokpo. Jongsi nelitum alam ateng pen jongsi alangtum kroi, alangtum jongsi nangmani pulo pulote nelitum halaso apor Deobar arni si nelitum ingko than pon thupo jen nanglitum kulat ingpu melo pu halaso arni si itum apor than pon thupo. Labangso Pankaj Jain pu alam aputhak hamphang asong atum abatai batai lo kachingvai. Sita nonpu anta jurun elang. Kisuman atum chingvaidet aphi pulote kisuman social media along kemane tangka cho-endet tong ho, kemane lason pu alam dopikpik. Sita labangso alam aputhak non anta jutjedet. Lasi nanglitum arni ta hot pilo je, labangso arni kechingvaiji vang-iknoi pu. Lasi alangli nangchetongdundedet kopi apotlo, nangli ahin pen klardak alam pachini ma? Ahok pen ke mohet kachingvai kachingsai along kachini kachethan ateng pulote alangli ahem achor si ningjeveklo, alangli apu abang sodet Guwahati Medical College along si do pusi kipu. Bonsita ahok lone chobai lone labang neli ta chinidun o thekthedetlo. Sita non nelitum apor kehot ateng pen jongsi alang vangve pulote nelitum akaprek angdeng sitame labang ke nelitum sodak pensi kethan ponlo. Mentu arni, arni kehot pon ke? Arni kehot pon ke non kevangji Deobar arni. 28. Acha, sila mang atum aphan si arju ingtung lang. Dak itum alongri mate Nong alongri along, seven Meghalaya, Nagaland, lapen kaprek kaprek along nami laso apot implement mate inglong aso kalidet mate ST kalidet atum aphan ka, ilitum Karbi api atum kachepachor lason penang an do. Lasi kedamtang apor CM nami ningjelo, jongsi inglong aso kalidet atum aphan Karbipi mate inglong akhei atum abang aso aphan chepachor pute hadak ST a rights kelonglelo pu laso aputhak ningje pon do. Lasi nangtum ahin pen laso aputhak klem, laso kekhang aphan koson nangtum klem? Laso aputhak ke laso ka-implement ke arjiding open tanglo. La longri krehini sar habe amei atum ke laso kachingsai abang, kachingvai kachingsai abang ke arjiding open si pangdaklo. Bonsitame laso ahormu ka-implement thekthedet atheke council along nangkacherapdun atum, nangkachari nangkachalomdun atum nelitum aphan nangpangkreve asonsi mandet. Nelitum kaningje abang ke arjiding pik pensi kaningjelo laso alam aputhak ke. Lajen bang aso along dokok aphi do-et aphi ke nelitum akas abang ke pen kethan nangji pu ke nelitum kaningje arjiding pik penlo. La Pankaj Jain kulat kangkir vek atum si tangka endet pu social media along kachethang do, labangso aputhak nanglitum la kangkir dam vek ahamphang asong atum kopilo puji? Kalanglo, ahoklo. Pankaj Jain akulat ke nelitum si kangkir dam veklo. Pi apotsi kangkir dam ma ke lake Karbi arat aphan kerang bab ajoine si nelitum ning kepung ning kejangje chekhang ajoine si kulat ba ingpu damdetlo. Di, oche, sorry, ingpu damdet, ingkir dam cheklo nelitum. Ingkir dam chek pen aphi alangtum birta nangpalelo, jata nangchingki lang pulo. Di, kachingki aling ke madu ta aso mentality abang do nangne, kachingkilo ke tangka, tangka, tangka. Nelitum a society along la-an avelo ma. Kachingkilo ke tangka compromise lo ma. Lasi nelitum nang ka-compromise ke tangka ka-compromise abang kali, nelitum ka-compromise abang ke diya kapachohang lapente Karbi aron ateng pen pinpomar atum along horbong horthe pen alangtum kengphu patongri pen diya kapachohang. Halaso compromise. Lapente patumi anarlo baji hini kulat ingpudet. Hala abang ke nelitum ke kulat ingpunoi pu nelitum ahin pen abang toi longle. Nelitum ahin pen abang ke nanglitum nangchongduk popor chongduk pamenoi. Ingtang hek rinoi. Di ko-an kangtang hek ke cheso nanglitum ingtang hek non nangkur nangkur pamenoi, laso nangkekur ma ke nelitum det chot kali, nelitum ke ase hamphang asong chot, lasi Karbi aron atang ke-ot kirim atum do, Karbi aron atang ateng pen horbong horthe pen nanglitum pilo, man pen chethon namtu. Holalo. Lasi ako pini sitame nelitum hanglo, lasi alang vangvedetlo, lasi mo pen Rongri sar pen than-iklo, lasi non puthot Bhomkuru arni si kehot thulo. Laso ateng pensi kulat ingpuji ingpupe ke, halaso arni pen abangsi ako decision en thupo, pini pen amatsi kulat abang ako pachingkir thu toilo lake. Alangli pam ahem asor ta chisikarlo, kachingvai, still kachingvai jutje tik abang ke alangtum kulat abang chingpupelo, lalo. Lapen son alam. Jitu second time nanglitum pen chingvaidet aphi, social media along tangka maha cho-endet pu atum aphan nangli ahin pen kopine lamthe isi baki puji ason do ma? To, chalo, laso abang mi-ol lake amena atum a-ot adur kachematha ajoinelo pusi neli pupo. Madu sita amena atum a-ot adur kamatha, lason kamatha ajoine si bang aphan ta lason kejong theo. Lapente ilitum society along, di ilitum akhei along ajat ason sitame, or khali laso atangka, ison dak ate tangka, hoso ajoine abangsi, neli ta lason thakthaklo si, anut kaprek ta lasonlo pusi mathalo. Di, lasi nelitum chingki ke kali chingki, nelitum ke chepatu thave cheklang dak, chingkilo. Sitame laso kachingki abang ke tangka poisa line kali. Tangka poisa pen lok nelitum aphan chingkili, athe itum example si kesepji. Example kesep abang ke lalo, non a-Karbi, non ahamphang asong atum ke tangka poisa pen anuttin aphan namlap un-e. Di anuttin aphan namlap un-e, lasi nelitum along pen abang ke tangka poisa tame un-e, kekur pen tame itum klem nangji pu laso example si kesepji alangliphan ke. Lasi madu tame lason hamphang asong an angbong chejong tap nangne, chipu tap nangne, chechorsat tap nangne, madu aphan ta pini Pankaj Jain abang raire ke ante. Raire ke, lapente madu hamphang asong aphan chesong nangji pu nelitum pupe ke. Di, nangtum na damo le nangkiram thu chengo. Kopilo itum arleng hian song hiklem angbong ila nongno chejut thu tap le nang akenang ido ke. Lalo, lasi ahot thepilo, nangtum na si ning samse pulote, Pankaj Jain aphan itum raire, nangtum na damo ingkiram thu. Lalo, clear. Tangte non nanglitum akemang abang kopilo tangte la Pankaj Jain akulat Ke nelitum ke lalo de. Permanently si ingkir chek nangpo lapulo ma, ma tangte. Kali la ingpu unji, ingkirji, acha ingpu unji un-e abang ke lake authority atum do, councillor sir do, de trade license aron ateng pen abang lake dampo, hala le kaprek chapter lo. Lasi nelitum monit jongjong ahut pen abang ke lalo. Alangsi diya chohang thek pulote lata isi akimi lo. Di, lasi diya chohang angdeng along abang si nelitum abang chonghong koklo. Chu-i phoi press statement alangtum chipilo. Chipi halaso press statement ke nelitum kangkirvek atum mata lake ning samse lake. Pinang atum thenglo si neli daklo, ining samse, laso ajoine si pini ladak tame kehanglo, lasi non abang ke alangtum diya ta chohang nangpo, Karbi aron ateng pen alangtum chedak cheklem nangpo, lalo. Dak nangchingvai aphan vanglo he, kevang ke. Neli ke nehem asor pensi vang nangpolo he. Nehem asor abang nangkedun un-e alam abang ke neli lokhai keso lo, ma Guwahati si do ke mane alang daksi chipon ajalo. Ko daksi dodun kesar lo. Laso amatsi alang abang vang thekthedetlo. Anpar ke ladak hamphang asong atum nini nithom bak do nanglitum pen nangchingvai pen kisuman atum ke puje nanglitum along pen tangka cho-endet pu. Kisuman atum ke cho-en-e pusi pu, laso aphuthak paklardak ma. Nanglitum tangka pilongvek ma, hamphang asong? Tangka abang ke ik pilongle de. Nelitum pi ta pilongle, ako ik do majok atum ta nangchohang ta nangchohang he. Labang ke konat pensi laso alam kelonglo ne kopilo ne labang ke. Nelitum aphan ta akoi nangkepilo, pu itum aphan ta akoi kepilo labang ke. Kipu taplo labang ke. Ante labangso kachingvai komantusi angkung kiri biji pulo? Labang ne buji damdelo angkung. Kali labangso kachingvai he. Komantusi kachingvai thuji pu. Komantusi kapajutji pulo? Oh, la non Sunday 29 si nanghang thu nelitum aphan. Ante Pankaj Jain ke nangli hem asor lo pu, alangli ta nangdun ikpo ma? Oh, nangdun ikpo, nangdun ikpo. Tangka abang ke majok hamphang asong aphan ta majok aphan ta pilongle ba, pi ma longle ako alangtum ta anat pen ta je nangji pine pu labang nang alam ajat ta ave. Te patumi nanglitum akulat penang anadin bon ik cheklo, laso akulat atumi ingpu ikdet, komane nanglitum aphan ingpu noipo nang majok ta nangpupe ik lake de. Nanglitum ning kehang pensi kulat kangpu thu ba? Nelitum ning kehang pu ta pudam me lapen police lo pupo law and order ahin pen mane thangthe nelitum dolo ingpu noi pu amatsi nelitum kangpulo labang ke. Law and order pen na, thanks. Order lake written ave he, ingpu noi pu nangpulo assurance nangpilo nelitum dolo thangthelo, ingpu noi pu amatsi nelitum chingpulo.